Kɛt mi ŋuandiɛn mi go̱o̱r ɣöö di luɔ̱th kä di gaŋ kä di dual kɛ jɛ ɛ kɛp luaak Kuɔth, kɛp Krithiankä, kɛp Yecu Kritho, kɛp Kuoth Nhial ɛ pal ɛmɔ. Mi ci ka̱th kuany ala wi̱i̱ luaak Kuɔth, lotdɛ ni ɣöö ci Yecu nhɔk la kuääru kä ci rɔ ka̱mä kä bi guɔ̱ɔ̱rä jɛ kä bi pal. Ŋäc mɛ lätdä, ŋäc ji̱ luɔtdä. Ɛ ca dee ku la ram mi ca kuany la bo̱o̱th luaak Kuɔth kiɛ ram mi ca buɔ̱ny kiɛ ram mi ca lak ku luɔtdä ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ɛn nɔmɔ kolɛ lotdɛ ni ŋu ɛn ɣöö ba Yecu ŋɛth kä ba pal kä ba guɔ̱ɔ̱r kä ba na cɔl a ji̱ kɔaar Yecu. Lotdɛ ni ŋu nɔ? Raan kɔaar mi cɔal ji̱ raan kɔaar lotdɛ ni ŋu? Krithian lotdɛ ni ŋu? Cɛɛt ce̱tkɛ mɛn dee kä dee ni ɣöö ci rɔ thop kɛ ɣöö bo̱o̱c bi gaŋ, ɣöö ci rɔ thop kɛ kui̱ nɛɛni kɔ, ɣöö ci tëk bi thop kɛ ɣöö ma bi nɛɛk kɔ ji̱ kɔ bɛ ji̱ kɔn näk kɛ nhiam. Ɛ jɛn dee jɛ nɔmɔ ci dee jɛ lath kɛ uniform. Inɔ bä Krithian ɣöö ca Yecu nhɔk la kuäär, ca Yecu nhɔk ala ram mi ba guɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱th kɛn Yecu, luɔth kɛn Yecu, nhɔk kɛn Yecu, ca ka̱m lɔc kɛɛliw, tëk naath kɛ Yecu. Ci Krithian ɣöö wä na luaak Kuɔth. Ɣöö nɔmɔ kolɛ lotdɛ ni ɣöö dee nɛmɛ lotdɛ ni ɣöö nɛ Yecu ɛ jɛ la kuäär. Yecu ɛ jɛ ram in guɔ̱ɔ̱rkä. Yecu ɛ jɛ la Kuoth, ɛ jɛ la gua̱ndan, ɛ jɛ la cɛɛkdan, ɛ jɛ la kuääran, ɛ jɛ ram in luk kɔn jɛ, ɛ jɛ ram in liŋ kɔn jɛ. Yecu ti diaal kɛn thur ma di lar. Mi ɛ raan kɛn ciekdɛ, Yecu ɛ jɔwdan. Mi ɛ raan kɛn gua̱n, Yecu ɛ gua̱ndan. Mi ɛ raan kɛn Kuothda, Yecu ɛ Kuothdan. Mi ɛ raan kɛn cɛɛkdɛ, Yecu ɛ cɛɛkdan. Yecu ɛ jɛ la raandan. Yecu jɛ ram in luth kɔn jɛ, ŋɛth kɔn jɛ, pal kɔn jɛ, guur kɔn jɛ, nhɔk kɔn jɛ, jɛ ram in dual kɔn kɛ jɛ, jɛ la raandan. Nɛmɛ ni kulɛ lotdɛ ni ɣöö dee. Lotdɛ ni ɣöö nɛ ɛn Yecu mɛ tëëkɛ tëk, tëëkɛ guir, tëëkɛ ciaaŋdɛ mi cieŋ kɛ nɛɛkɛ. Ɛn Yecu ɛ gɔaa mɛ, mɛ ci kɔn lar bi kɔn nɛɛkɛ mɛ. Ci ram mi thiak. Ɛ ram mi go̱o̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni jɛ. Amɛn ni nɛɛkɛ ji̱ kɔaarɛ mi ca kɛ jek wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ta̱r tet kɛ nhial. Mi go̱o̱r ɣöö mal go̱o̱r ni Krithian. Mi go̱o̱r ɣöö kuäär mi gɔaa go̱o̱r ni Krithian. Ji̱ kɔaarɛ kɛ nɛy ti gɔw ti gɛɛr ti ŋa̱th. Duŋni ɣöö te Krithian na kɛ kɛn ci community ci dee ni yiëë kɛ kɛ kui̱diɛn. Mi ci dee tuɔɔk mi cia jɛn gua̱a̱dɛ. Nɛmɛ ɛ ɣöö cikɛ Krithian diaal cä rɔ ka̱m Yecu tɔ. Ɛn te pal ɣöö bä lɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ gaŋ kɛ Krithian, i̱ Krithian ca kuɛth kɛ ji̱ kiɛ gaŋ kɛ Yecu Kritho. Puɔ̱nydu kɛ nhiam dɔ̱ŋ ci ji̱n Krithian puɔ̱nydu. Kɔn ŋa̱ny jɛ mi ji̱n Krithian a pi̱c. Mɛn ɣöö Krithian lotdɛ ni ɣöö Krithian tëë ji̱ kɛ. Krithian ram mi ŋäc Baibol, ram mi ŋäc ruac Kuɔth, ram mi tekɛ ciaaŋ ji̱ kɛ, ram mi ci ŋi̱i̱c Yecu rɛydä, ram mi ŋäc mɛn lätdä, ci cop lɔcdä. Ci ram mi buɔth kɛn jɛ kɔɔr kiɛ ram mi lɛt ci kui̱c mɛn lätdä. Ni Baibol duŋ ŋäcɛ jɛ ni. Dee nɛy ti kɛɛr ɔ ka̱m Yecu kä bi rɔ cɔl i̱ Krithian dee kä moc ciöt dɔ̱diɛn. Ɣöö kui̱cɛ jɛ tëë nɛy ti bi lɔ wee pal Yecu i̱ kɛ ji̱ kɔaarä kä kɛn kɛ rɔ ka̱m Yecu. Dee kä moc ciöt dɔ̱ŋ duŋ ŋäcɛ jɛ. Ɣöö Krithian tëë ka̱m kɛ ciöt ɛmɔ kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn i̱ ci lo̱ckiɛn ka̱m Yecu ro̱ŋ kɛn kɛ jɛ la thuɔ̱k. Duŋni ɣöö te cikɛ nɛy diaal cual kɛ rɔ Krithian kɛn tin ca rɔ ka̱m Yecu. Kä cikɛ nɛy diaal tin wä luɔk kɔ kɛn tin te Kuoth rɛydiɛn. Kä cikɛ nɛy diaal tin lat kɔ kɛ ji̱ kɔaar Yecu kɛn tin ŋa̱th kɔ kɛ gua̱a̱thdä. A ŋuan ni pek in di̱i̱t ɛn ci lun jɛ ma ba mi rɔɔdɛ kɔɔr. Duŋni ɣöö min car bɛ. Ji̱n di rɔ mat kɔɔr raan bi pal bi ŋɛth bi guɔ̱ɔ̱r kä kui̱c mɛn cɛ lɛl. Di rɔ mat kɔɔr raan baŋ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi pan baŋ kä kui̱c mɛn cɛ lɛl. Kɛ bia wi̱i̱ gua̱th program kɛ gua̱th lar jɛ te luac. Cɛ ŋu mi bap kɔɔr kɔɔr Yecu banɛ jɛ pal. Dee raan di̱i̱t kɛ di luɔk Kuoth, liakä Kuoth, di liakä Kuoth kä kui̱c mɛn cɛ Kuoth a lat. Kuoth cɛ ilɛl di, ŋu ci Kuoth a lat mi la liakä jɛn mi thiec rɔ. Dee raan raan guɔ̱ɔ̱r kä dee raan raan liak baŋ a kui̱c mɛn cɛ raan lɛl. Di kath kuany bi program kä guɔ̱ɔ̱r la wi̱i̱ luɔk Kuoth ni ciaŋ. Kä ŋot a kui̱c mɛn ca lat kä jɛ. Ram a wi̱i̱ luɔk Kuoth dam. Ɛn Krithian ɛmɛ nɛy diaal ci lun jɛ kä puɔl ni ciötdä. Kä lar jɛ kɛ Krithian kä ci kɛn lun jɛ tëëkɛ lam. Kɛ guutdɛ tëëkɛ lam. Cɛ rɔ lot i̱ ciöt mi di ŋa̱r kɛ jɛ. Kä cɛ rɔ lot i̱ ciöt mi di rɔ bap thi̱n. Ŋuɛn ni ɣöö di lät ku ti kɔ̱kiɛn wä lat. Ɛn ɛn tɛmɛn cä ku ŋa̱c mi la na guic. Krithian ca jek kiɛ duŋ nɛy ti ji̱ lɔrä ti thil mi lät kɛn. Ɛ la option ɛ jɔak. Kɔn nɛy ti ŋuan ɛ kɛn ɛn te puɔl kɛn Krithian luaak Kuɔth ci kɔn ɛ jek ce̱tkɛ mi wa näk ni taam thi̱n. Kɛn nɛmɛ wunä tëë lam kä ti duäc thi̱n. A cɛ gɔaa di rɔ mat thi̱n di pal baŋ kɛ kui̱c ɛmɔ gɔaa nɔ dualɛ kä lunh ciöt ɛ ci rɔ mat thi̱n ɛmɔ ci lar ba ciöl ji̱ mɔ. Lunh Krithian ɛ kap ɛmɔ nɔ. Lunh Yecu ɛ ciöl kɛ ji̱ mɔ. Lunh luaak la wi̱i̱ thi̱n ɔ ɛ luaak Kuɔth Nhial ram mi di̱i̱t Kuoth cɛɛk. Lunh kɛk ɛmɛ jɛn kɛk di dual kɛ jɛ di leny ti diaal. Kä ɣöö kɛk Kuoth Nhial Kuoth ɛn di̱i̱t gaŋ kɛk Yecu Kritho kä lunh kɛk mi jiɛk mi ba Kuoth Yecu Kritho ti duäc thi̱n run. Gaŋ kɛk Yecu Kritho.